Usomye muri Mika muri iki gice cya 6 ugahera ku murongo wa 6 haravuga ngo mbega norengukana iki imbere y'Uhoraho, nkunama imbere y'Imana isumba byose. None no murenguka imbere njanye ibimazi byonshejwe n'inyana zimaze umwaka. Mbega Uhoraho yohimbagwa n'amapfizi y'intama ibihumbi, canke inzuzi z'amavuta ya elayo ibihumbi 10. Notanga imfura yanje ku gicumuro canje, imbuto y'umubiri wanje nkayitanga ku cyaha cy'umutima wanje. Reka nishure ngo haba namba. Umurongo w'umunani uravuga ngo ko yakweretse icyiza icyo ari cyo ga yewe muntu. Mbega hari ikindi Uhoraho akugomba ko atari ugukora ibiroranye no gukunda kugira imbabazi no kugendana n'Imana yawe wicishije bugufi? Ko yatweretse icyiza icyo ari cyo, n'ibibi turabizi. Ko yanatugiriye neza mu buryo butandukanye, akatugirira ubuntu, agatanga umwana wayo Yesu Kristo agapfa ku bwacu. Hari ikindi Uhoraho atugomba ko. Yesu yarasheshe amaraso yiwe kugira ngo twebwe dushobore gukira. Burya nta kindi Imana itugomba ko. N'ubuntu twagiriwe butangaje. Ikindi Imana itugomba ko nukugendana nayo twiyoroheje, twicishije bugufi, tugakunda kugira imbabazi, tugakunda kugira ikigongwe. Ivyo nivyo Imana itugomba ko. Tugaca bugufi mu mitima yacu. Ivyo nivyo Imana itugomba ko. Sibindi sibimazi ngo natanze ngo ibigira 10, ngo natanze ngo amashuri ngo mwishengero, ngo natanze amanyana mwishengero. Ivyo ntibihagije. Ariko icyo kugomba ko no kugendana nawe wiyoroheje, wuzuye imbabazi, ariko kandi wicishije bugufi. Ivyo nivyo Imana ikugomba ko. Abo bantu rero Imana nibo yishimira. Usomye mbere mu gitabo cya mbere cya Samweli haravuga amakuru ya Sawuli ukuntu Imana yamuringitse gukuraho abamareki, hanyuma acaragenda yiziguririza amamasa anuze ibiki. Samweli amubajije acaza kwisigura ngo n'abantu banje ngo bashatse ngo ibyo bazoshikanira Imana, ngo bimazi bazoshikanira Imana. Urazi ijambo Samweli yamwishuye rirakomeye. Mu 15 umurongo wa 22 Samweli aramwishura ati mbega Uhoraho ahimbagwa n'ibimazi byonswa n'ibindi bimazi gusumba uwumwumviye? Erega kumwumvira gusumba ibimazi no kuyoboka gusumba ibinure by'imfizi z'intama. Naho twotanga ibiki ariko tutumvira Imana, tutayoboka Imana, ntacyo bizoba bitumariye.